Hey, shalom Israel, Most High in Christ bless, officer Joel dya. Leki fa un sabi, un kon na kba fu a 30 day camp. 30 day langa un de tapu strati sori un people a waarheid fu a Bijbel. Un kisi december, omdat december a wan fu den moro spa sani mun fu a yari, wan fu den moro spa mun fu a yari gi den sma fu unu san de du a wickedness den. Dus 30 day langa un de dya leki fa a skrifi ini Daniel 7 vers 25, tak' den bo kenki a ten. Disi na wan fu den laatste dei fu a yari, dati na 31, den o firi oud opnieuw. Leki fa un sabi, a dei no e start a sani, a no e start a 12 yuru. Dus te yu leisi Daniel 7 vers 25, a e sori tak' den tra natie bo kenki a ten. Ook tu san un e sori den sma fu un, kerst ben psa kande wan 60 dei a baka. Un sori den sma fu un tak' kerst no de ini a Bijbel. Hey Israel, un howpu tak' un wiki kmopo uit a sribi san un de dya. Kon libi den fesi fu den heiden. Un howpu winsi wan sili, tu sili kmopo uit a wickedness fu a grontapu dya. Winsi efu wan wiki kmopo, un breiti nanga dati. Nanga disi mi wani taki shalom.